Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat Kicomania, ini bersama Bapak Saiful. Kita akan budidayakan untuk burung apa ini, Pak? Selendang biru namanya Yang ini. biru. Karena ini masih langka, makanya kita mau lepas kembali nih Pak. Iya, Ya, bagus. supaya bisa berkembang biak lagi. Oke. Ya, Nah, jadi kita akan lepas kan Pak ya. oke. Mudah-mudahan selamat ya terbang. 1, 2, 3 terbang. Ya. Ini balita dinajiwan pa yun. Iya nih. Kung besar sa Ay, iti.